Hiche hi Laidon a video ka kap hi ama achaina pen, kei a dinga achaina pen hi. 30 second ka kap hi, hiche jou jou a lou kap a, chai pai pai kha hi. Lim ba ven a lim set jeng bou ve, imacha dap mo na dap, no nei poi. Jou jou a chai ta. Stop ka bol bol a hi. Chai doh ahitai. Hello, insung mite jouse nabonchauvin sun pha, vai pha kahin bol uvin tunia hi. Kahin sei ding chu le thumbnail a hung khan koi tan na. Hiche hile, tuni hi hapta khat kitoh chet hung hitan. Masapen a kasei le kapa hi, mi banga han nong hi, hi laiyin, ahat laitah, 58 ho bep bou in laiyin. Ama hi, amate insunga, Hingjang Inpi te sunga dinga aneo pen, pate lah aneo pen hin, het jong hetsoh kei diuvin, akhanglen lang hon. Neh kholam aneh, haosapu aneh, ama anao aneo pen hin. Ama chu hile cancer a ana thi hin, a u te, kapa a u te jong abonchauvin adam nalai uvin, tehse jong um hih lai, kapa aneo pen ti chu hi ahile, ama hi teh lou lai, hat laitah ti chu, lai kah tah kasei nom in tin. Ken kahin sei ding hi ahile, hospital chu kademna jong ahipon. Video a jong ve leu hen. Amasa a chu kahin upload tan na. La ta kasuhtoh a kahin upload ahitan. Thina thei jong ahipon. Keiho chu chuni chun kei chu abul in kisei le, May date 2 ni a kanu hitoh, amani hi changseh hon a ana che hon a, operation dinga chu hung kihou lhau hi, operation hung chu, mi banga agil a ipi um in, thin kha ipi um in ti jong kisei ahipon. Ama hin, leiset a mi jouse hi pengthahna ahin nei nunga hi la kasah nom e tia chu alei abo khat um jeh a chu alei hi atdoh peh ding ti maimai hi bouvin. Operation ding chun ahung kihou lhau vin ahile. Ahung kile hin keini koma pa hin, nangni nahung pui hon ding ahi tia keini jong hapta lhung kei a kigot hon a. Chu dinga chu kana che u ahin na. Kache ni uvin jong, ama hi aum nom pon. Nilhah an neh phat ni phat na hin hospital a um te chun, adammo kha hilou dan chu. Chain ka um nom poi, namse le lut ne. Iti chai bu kineh dam. Keini hin loinu toh bu kahol ding, keini hin neh ding, cha chin dop pi ding tia chu keu le ama hi nom lou. Kei jong dammo bon kilou a, vah nau te te. Kangpokpi lon het diu hin, Kangpokpi a kona mission chu gama gamla nei bou. Achu bazar lang kache soh kit a, hotel a bu kaneh, khojin ding kona kakal tou kit uva. Pa hin lam gari a kahung tou peh, achu Pathen tah hin kihoulimpi tou peh hon, thil ho jong chu jarda ho po akichoh in nom tah in hinkho mangin ahile. Jingkah kahung thou uva hin, kaloinu toh keini kathou uva anin, kapa hin pung 20 a pat a chu thil operation hi ding chu thil neh lou ding ti tah jeh uva chu keini jong hin nungmo sa khan te kata kanu kamai guhthim a kasei anin, keinin cha kadoh anin, kong kile nang te nang chi an kata kihou lhih uva ahile. Keini jong cha chu kadon hon tai. Kadon hon in ahile kapa hung thou tan nom tah in, kahung kilut lan nom tah in kakidai uvin. Video a masa a chu kahin mun, video kakap, kakoi lhah lhah hi, bei toh kitoh hi. Video kaga kap in kanu hi potdoh tan ahile hung lut le lang in. Video kakap, video kakap jou hin, milong khat hin, "He pa, ima nati lou pi chu na," tile, "Ima kati poi," tile kap le. Chilou chu sut lut le, jilko a chu sut lut hin. Jilko a chu sut lut na, ga potdoh kot jong khel hih lai e. Ka um thei tapoi, ka lo so e, ka lo nom e, ka lo so e, ka ti thei e, ti jou jou a hi. Sei ta kitoh a hi. Ei san hi, kin lang. Phone chu ka kichep hin. Tahsan chan gei pha jong kitahsan u le. A kam ka a van lang ngan a. Ei san hi a lon ji la kei lo. Ti chu ka mo ko la, cha chu thi pai pai. Cha chu thi tan hi le, a thi ding jong chun si hin an tin. Ei call man seh seh chu hin, thu cheng khat seh, minute khat jong sim pon second 5, second 6 sunga hi, eiho tabang a hat hi bou ve ma dammo na jong nei nante mihem hi na chun jong le, a boina chu um lou ahin. A kam a ka a chu kei hin hu be pi de kati a nurse ho hi nom pouvin kihon bol na mange ti. Ma la ne, a ne hen nang khut ho bon hen duk tan. Atan ka nu chun cho chu mu a chu a tahsan lou tai thi a chu koi tai pengin ka nu chu pengin, ka nu chu ka ga pachat na chu lunglen ka sei. Taona jong aman pe na, nurse ho chu taona jong aman pe. Nurse ho chun na bol ding het lou man uva chun, a dung vai a lou uva ipi pi bol uvin, a kidan dan nan chu, oxygen. Oxygen jong nga le gup lang khel u hi. Nga le gup lang khel a khat cha chi lou. Nga le gup lang, nga le gup lang khel a khat cha chi lou. ECG. ECG jong bol uva, a battery um lou ngen hi. Ipi ti di ham khut na suh tu ho khat cha chi lou, battery bei ngen hi. A thina ding jong chun siat nan te, oxygen jong chu ja ik su tua khat cha. A chi lou ngen, a bei ngen, a tha han kai lu ama la ka pa la puma dup lha ta khan ho le nom ta a chan. Ipi lou na kap ham ti ding a lou kap nu jong jam mang e ta milong hi na kap, a hung lut nu a jen a sa sa nu jong milong mama hi kit. A le ei mi kimu ta lou. Ei mi kimu ta lou, hi la chom ha ka pa thi lha ka het phat na ma gam tin boipi vang. Video ka kap ma hi le. Ei mi khan ei mi pa video kap pha le poi kon pha, na pha sa han ti chu. Tia chu sei thei hi ahile ka lung ka pa jen thei hi pehna chu hoilanga um ham. Lungnat mai. Video kap kin nang sei te khat lou man chun. Ka pa chu la. Ti chan na boipi uva bon. Ei mi koima um lou ta dinga. Ta phone chu ka tha ka kinel pi. Ipi lou na kap ham te la. Antibiotic a chu koi thi ji. Antibiotic a chu iti kithi na thei ma ham kati le. Ama dinga kitoh, ama dinga kitoh lou chu doctor nurse jat nung man het lou ham. Kati le kithi mang tan. Hele, ka nu hin a pengin, Hallelujah samin na, keiho room sunga chun. Hallelujah samin, nurse ho, doctor ho, chu tilkhou ta, doctor ei mi khat cham poi, kol khat, milong khat ni, mi khat, pasal khat. Tilkhou in, lungneo hih uvin. Kangpokpi District hiti bep sunga hin gal inei uvin, hospital seh seh inei uvin. Hiti bep ma hi thil le lo koi ning, koi lhing jou lou chu iti nam mipin chu kineppi diu ham ti chu ka nu hin. Hapan hung pang uvin ta, ta chu long ka kilou a ka dalhah u tai. Chuche chun ka u te ho, khosunga mi ka hetsah thei thei chu ka hetsah uvin ka u te ho, keiho chu ka insung chu ka hah uvin ka chuti u ahipoi. Khosung thunei te, kiti le haosa te khat kijeh chun eidel diu atamin, gari jat jat han tol lut uva le doctor ho kicha tauva, jam uva tai, jam kiti le mial sin. Thehdoh ngam u ta, koimacha sasa ho, koimacha ka mu tapoi. Achun ka u khat maman hin phone kit in, doctor ho, nurse ho, koimacha na potdoh sah lou jong na lah lou diu ta hung hin phone in. Ken na cho chan gei chu ka bol nom pon in them, ka phat ham, ka sit ham, imacha ka sei lou hi ken. Chuche chun hung lut lut uva chun, ka pa long chu don talouvin doctor ho lekha jouse chu bon in, box ho khol uvin doctor lekha chu vet un. Avet un chan ken jong kadon pon, gal a chu kavet un. Amaho chu hung nem lha cheh cheh uvin. Heart attack. Doctor in heart attack tia eijih peh a le heart attack chu ahi jeng. Che amaho doctor ho masanga ache sang ma chun keiho langa chu hung hen lang long pang chu hung mu masa leu chu. Hospital sang chu ichan gei ham khat a chu boina chu um ding ahin. Chan chu kakimanjah nau ahin. Kanun mun a sei banga chu, gal le tol nei uvin. Tia ICU bed ahilou oxygen ti ho bed jong kisu a neilou uva le da gal le tol neina kah uva hi. Hiti mama kapa chu amasapen hung hilou ding hin. Achaina pen hung hilou ding, kijom peh ding tabang bep ma chu. Kei kapotdoh a, keiho kapotdoh uva jong mi jam khat tuni gei in athi kit tan na hilai hospital a. News a hung jing ahin. Chun chung chun a, thulam leng khat a kisei le. Ka umpi ho chu, tilou kikap ngen che, operation ana lou kikap ngen che. Amaho chu pona khatvei, lou ho kahetdoh uva chu. Ka room ho ka kisuh theng le, ka hai khat toh man ta ka vetna le. Mi jong chu kapa boi masanga um jat chun um tapon mi na theng tan. Tabang bep chu hiuvin. Um kham kham chu chibai kan bon ho bep hung damsel uvin. Ta thil kidalha tho kang lou ho po chu kan hom in. Ti chu ken dalha in. Eihon jong nam sunga district khat nina kasei khel lou, 2015, 16 vel a chu district hin mu hin. District hospital jong kin hoilai ham tu kin jong kahepon. Tuhin hi, hospital lianpen a nei chu Senapati jot na hin. Senapati jot na hi tuhin, chenkhompi ho toh neo neo kheu to le la chu la. Mo hi ta kihung kinasa kit hen lang. Kihung kiboi kit le hoilai hi jot ding ham. Neo pen a e kho ho gei a ihung thi ding uva um e. Jan a keiho kisuhmo tabang chu hi ahile. Chuni khong chun ICU ham khat man lang le chance um inte kati in. Hinla. Kap lut le thi kitoh jeng. Tu cheng khat seh seh man. Tabang bep chu hospital nei u hi jeh chun. Nam lamkai ho hen lang, CSO, civil, kiloikhom ho jong le hospital ha gel a gel kho gal le tol kin hen lang kin hi jong lang, damna le thina chu hospital hi jin hospital hi, ahoi tah khat, ahilou le sang tah khat hi neilou uva ahile, i gal lel na diu chu hospital hung hi hin. Chua chu kin jong, Mission Hospital chu kadem ahipon, pa a chu kihilna, kapa a kona chu kihilna neina diuva chu ken jong kan sem in min jong WhatsApp ho ana in dongsa athi dan ho chu detail in sen ta kasei jong kasei nom pon thu sao val in. Tin le, Mission Hospital khu iti dan a, atu u ko ham jong kahe thei lou, khat in Milong, Naga hon tu he tin khat in, eimi ho he ti uvin, chong kahet lou hin. Ga kisei le kanu hin, chan gei hi le nikhat beh, a doctor hospital, ave tu pa chu ko ham na. Ama jong nikhat beh hung in tin tompon beh hung sep na, le kiphat lam thu beh hung sei na, ti hi nga nalai e kanu hin. Ahivang chu nga a chu keiho chu kium beh poi thu dan chu kiti e. Ajing, janin lou le kho, doctor le kho, ka check le, imacha boi um poi. Date 2 ni a pat na date 10 gei le kho um bon a nom ahi soh kei. Tia chu, ka sei nom tamtah um in, tuni hapta khat jong lhing tan, a video ho jong hi, hoitah edit bol ding kati jong le, ka vet nom lou jeh chun ka ha bol nom pon. Edit bol teng neo neo gei a kimu hi jeh in ka bol nom pon. Ka pa toh kingailutna hi. Ka u, keiho pasal li kahiuvin, kei hi athum channa kahin. Ka chunga teng ni na kham kham a service abol hon, keini hi na neo teng ni na ka um hon. Keini hi tum beh a kingailut hon, neo pa jong afel teng in, dei dei na gampam dei dei chi in. Kei hi gampam jong phakha lou ma toh um jeng khat chu kahi. Hijeh a chu, ken jong ka pohnat vang a chu tu, ani kho gei a chu imacha ka sei lou in midang khat in, midang khat hihen lang ti chun, ka pa chu thipi hen nge nge lou vang, Ka thu thu a chu thepna hin a thepmona hi jong le. Jingkah chu hospital sung chu cho de. Hivang a. Apha di ka gel le, ati chan ka thep pe a. Tunia kan sei chu, dema jong gel pou tin sei, oimo na jong gel pou tin kitilkhou ding jeh a. Chuna chu houlimna kan nei tante. Kipah e.